Kadagiti ay ayaton mi, gagayem ken kakabsat, sapay kumangay ti parabor ken bendisyon ni Apo ket sumangbay ti tunggal maysa kada tayo. Mamati tayo, nga anyaman iti kasapsapulan tayo. Anyaman ti kalikaguman tayo. Mamati tayo, nga babaan iti panagkararag, panagmaymaysa tayo, nga ipakamuking kuana, dagiti amin nga araw ken kiddaw tayo, ni Apo ket addaan iti naysagana, nga parabor ken bendisyon kada tayo. Maminsan pa'y, nga awisen da kayo, ngayon tayo ngumuna nga denggen dagiti sao ti Apo. Tababaan kadagiti sauna, daytoy iti mangipaay kanya tayo, iti pigsa ken kired iti pamati tayo kinkuana. Intayo italag maminsan pa'y daytoy nga aramid babaan iti kararag. Apo Dios nga manakabalin iti amin, in kami Apo italag king ka, iti amin nga banag, nang nangruna Apo, iti nasantuan nga saom, bendisyonan daytoy, ket mangipaay ti kang runaan nga pamati ti tunggal maysa, nga dumdumnet. Agyaman kami launay, bendisyonam dagiti nasantuan nga saon, tinaga ni Kristo nga Apo mi. Amen. Intayo, adalan kakabsat iti sao ni Apo, may panggap iti panagtalged ti Dios, babaan ti panagkararag. Intayo basaan, iti libro kadagiti Salmo, iti kapitulo sa gasot ket 21, ti versikulo 1, ingana ti 8. Kuna ni Haring David, intangad ko dagiti matak kadagiti bantay, sa dinno ti pagapuan ti tulong amay paay kanya. Ti tulong nga umay kanya agapu ti Apo, anang aramid iti langit ken iti daga. Madaydayaw ti Apo Dios. Apay gagayem ken kakabsat, nga rumbeng nga datay ket talged kini Apo, babaan iti panagkararag. Iti umuna, iti kunanat toy, kini Apo isu ti paggapuan iti tulong tayo. Babaan iti panagkararag, iti tulong ni Apo, umay to kada tayo. Akas kunan ni Haring David, itangad ko dagiti matak kadagiti bantay, sa dinno ti paggapuan ti tulong, amay paay kanyak. Ti tulong umay kanyak, aggapo ti Apo, anang aramid iti langit ken iti daga. Iti tulong gayam ket aggapo ken ni Apo tayo. Ket saan laeng nga tayo ket mamati, nga aggapo king kuana. No dikit di, babaan iti panagkararag tayo. Daytoy iti panangipakita tayo king kuana. Nga ni Apo, iso iti paggapuan, iti tulong tayo. Nganuman pa'y, numaminsan aslaawan, iti kasapulan tayo, nga mamu tayo, nga tibiyag ti tao, addaan iti inggana, iti kabailan tayo. Mabali nga itatna, aslaawan, iti kasapulan tayo. Ngumdumteng iti aldaw, wano ka nito, nga tayo kat agkasapulan. Ngumno addaan iti kararag tayo, dayti kakabsat, iti panangurnong tayo, kadagiti dawat kinkiddaw tayo kini Apo, kat iti panawan nga dumteng, dagiti kasapsapulan tayo, babaan kadagiti kararag tayo, amo tayo nga iti tulong, nga aggapo ken ni Apo, sumangbay to kada tayo. Hebreo 4:16. Umadani tayo nga ron, asitatalged iti trono ti parabor. Awatan tayo, ti asi ken makasarak tayo ti parabor, at tumulong kada tayo, iti aldaw ti panakasapul. Madaydayaw ti Apo Dios. Ngababaan kadagiti, panagkarkararag tayo, daytoy kagayon ken kakabsat, ket saan nga liplipatan ni Apo tayo. Daytoy ket daglagipen ni Apo, ken iti panawen nga kasapulan tayo. Anya ti kunati sao ni Apo, kadagiti Salmo, iti kapitulo 3, iti versikulo 2, hingganat 5, pagsasaritaan da, ket kunada, saan at tumulong ti Diyos king kuana. Ngem sika, o Apo, ti salaknib ko, pagbalayganak, ket papiksaem iti pakinakem ko.
Umawagak kini Yahweh, ket agpatulong ak, ket manipod iti nasantuan at turod na, sungbatan na, agiddaak ket maturugak, bumangonak iti agsapa, tagpatpatnag asalak niban na ni Yahweh. Madaydayaw ti Apo Dios. Isunga daytoy gagayon ken kakabsat. Nga babaan iti panagkarkararag tayo, iti tulong ni Apo, umayto kada tayo. Uray pa iti panawon iti piggan, ni Apo iso ti salaknib tayo. Madaydayaw ti Apo Dios. Agkasapulan ti tulong, ket ni Apo iso ti katulungan tayo, tati kuna iti sao ti Apo, nga anya ti maaramin, iti tao kanya. Madaydayaw ti Apo Dios. Babaan iti panagkarkararag tayo, diti ti paggapan iti pudno nga kapya ken ragsak. Intayo basaan iti surat ni Apostol Pablo kadag iti Filipos, Kapitulo 4, ti versikulo 6 hinggan ti 7. Di kay madanagan ti urean niya, no dikit kadag iti iso amin, may pakaamo kuma. Dagiti daw dawat yu iti Diyos, gapu ti kararag ken araraw agraman panagyaman. Ket ti talna ti Diyos, adaygan na ti amin a panakaawat, aywanan nanto dagiti puspuso yu, ken dagiti panunot yu, ken Kristo Jesus. Madaydayaw ti Apo. Iti pudno ken talna aggapo ken ni Apo. Dagiti aramid tayo, mangted ko matiragsak ken kapya, ngem ti tao at dainggana iti maramidan tayo. Mabaling adot ti sanikwa tayo, ngem iti bagi tayo ket nakapsot, mabaling addaan ti sagsagabaan tayo. Tati tao, gagayim ken kakabsat ket addalat na, kasapulan na. Ken iti maysa, nga narigat a kasasaad iti tao, nga dagiti tattao, no maminsan ket awan iti panakakapnet na. Ngem babaan iti panagkararag, iti pudno nga kapya ken talna, mapadasan iti maysa nga tao. Madaydayaw ti Apo Dios. Ken intayo basaan iti surat kadag iti Salmo, sa gasot ket 21 ti versikulo 3 hinggan 6. Saan na ngay palubos amay tipkul ka, kanayon asiririing timang salaknip king ka. Saan amay direp uwi maturog, iti agaywan ti Israel. Aywanan na ka ni Apo, salakniban na ka, adda ti sibay mo. Di kanto, dangran iti init iti aldaw, wano ti bulan ti rabii. Madaydayaw ti Apo Dios. Isu mababaan iti panagkararag tayo, gagayin ken kakabsat. Iti tulong ni Apo, umayto kada tayo. Ken kastamet iti may kadwa. Iti panagkararag tayo, ni Apo tayo, ipaay na iti pudno, nga ragsak ken kapya kada tayo. Taamo tayo, addaan met iti kabusor, nga iti aramid na, isu na ti mangsulisog kada tayo. Ngem iti kuna ni Apo tayo, ni Apo ket saan nga maturog, ni Apo tayo, isu ti salaknid tayo. Madaydayaw ti Apo Dios, ket iti may katlo, iti kunanat to'y babaan ti panagkarkararag tayo ni Apo, iti kunanat to'y isu ti paggapuan, iti panakaisalakan tayo. Dagiti Salmo, Kapitulo, sangasot ket 21, ti versikulo 7, hinggan ti 8, iti kunanat to'y ilisi na kanto ni Apo, iti amin na pigad, aywanan na kanto tapno awan, salakniban na kanto ti Apo, iti sa dino man apapanam, manipod ita, iti agnanayon, awan inggana. Madaydayaw iti Apo Dios. Ken kastamet mapadasan tayo iti pudno nga kapya, ken ragsak ngaggapo ti sangwanan ken ni Apo tayo. Ket anya iti kuna ni Apo tayo, iti libro ti Lucas, Kapitulo 21, iti versikulo 36. Iti kunana to'y agsalukag kay ngarod, ket agkarkararag kayo agnanayon, tapno makalisi kayo, kadag iti amin na maramit aw mayto, ket makatakder kayo, iti sangwanan ti anak ti tao. Isu nga babaan laeng iti panagkarkararag tayo, dahi iti pamuspusan, tapno iti tulong ni Apo umayto kada tayo. Iti may kadwa, iti kunana to'y tapno mapadasan tayo iti pudno, nga kapya ken ragsak nga aggapo ken ni Apo.
ken iti may katlo, iti kunanat to'y babaan ti panagkararag tayo. Umay iti panangisalakan ni Apo kada tayo. Madaydayaw ti Apo agkararag tayo. Apo Dios nga manakabalin iti amin. Ammom iti kalikaguman ken kasapsapulan itunggal may sakada kami. Lagi pem dagiti addaan iti anayon kan saksakiten da. Iyon nat mo kumay ti manakabalin nga imam ket aprusam iti saksakiten kan anayon mi ket daytoy Apo sumalunad kuma ken lumaing babaen tinagan ni Kristo nga Apo mi. Agyaman kami launay kastamet lagi pem Apo ti kasasaad ti tunggal maysa kada kami. Kasapulan mi ti mangisalakan kada kami. Addaan kami ti pigad. Tulungan na kami kumay, salakan na kami. Hallelujah, agyaman kami launay bendisyonam ti tunggal maysa tinagan ni Kristo nga Apo mi. Daytoy ti kararag ken panagyaman mi. Amen.